Jorani kok panda nainani bagwi nasingwi tongjak khapangni joto takhuk tai bukhuk chwngno puilano khabai khubai lamsogo tini jorani kok pandao. Tini 26 tarik August 2024 salmari. Tini salo belai khe nangkukmani kotor kotor kokno tubui norok bwskango ang Somir. Ao, khapang takhuk bukhuk chwng Tripura hasteni tinini salsani koktwmao hwnkhe miya je jorani kok panda laimani ulo patimung aphuruni simino ma sathai khlaio. Kotor kaisa patimung patiwi thangkha je patimungni tabukbo hom hom wnglai tonglaikho, tongphamung hop hop wngwi tongkho. Koktwma wngkha Hindu tei thurukni bisingo kwthalai wngmani hai koktwma kasai phai tongo, kintu yaphang ni simi sai phainani khlaio je 11 Mandai constituency ni bisingo khopjaknai kaisa Koitorai para, obo Rani Bazar twi thangwi je Mandai elaka manwimani. Je Rani Bazar elaka bo khlaio, kintu constituency khe Mandai. Hinkhe o aro kaisa 35 bosorni kwcham kaisa Kali mwtaini nok bai Mohadevni nok tongmani mondir, kintu a mondirni murti ni totra sachwi rwlaikha. Sabo jani siniya nukya borok. Phiyaba a patimungno twinai 25 tarik o hinkhe a ghotona. Hingkha hingkhe abono twinai sabo swbaikha hinwi kaisa alochona para kaisani bisingono khoj khainani hinwi nailai phano, kintu kaham khe mimangsa salsi sobangnai manliya. Ulo horo kheno miya horo ta 10 ta ni simi 11 ta ni kwcharo Durganagar hinwi je amchai tongo, abo hingkha hingkhe nokho yang NIT thangwi ayang Mandai pamani lama Durganagar. Hinkhe aro thuruksa bosongni 10-15 poribar tongo. Borok je sai khwnarmo tei khe borok 1957 bisio no oro tongphaijak, bini bumung buphasong, hingkhe chwng Bangladeshi ya, chini tamo dos tong hinwi hinkha, tamni hinba wngkha miya 10 theke 11 ta jorao je twi khe Joi Shri Ram hinwi nai samung sitra tangnairok, o je thuruk bosongni lukurokni nok swbaikha, sokchai rwkha, gari 13 ta sokchakha, hwnkhe musukrok bwtharwi arono tai omo hai hinwi sai manlailiya. Hinkhe obo borok je thuruk bosongno khaio ba o bwtharnairok o je murti chomani bagwi khaio, abo hai kono srai srai kwrwi. Ghotona wngkha 25 tarikho wngkha Kali murtini totra sok subject tamsi rwkha, tai Mohadevni murtini totra subject tamsi rwkha. Hingkha hingkhe abono bo abo hai bo wngmani jora, yang thuruk bosongni lukurokno bahaino haikhe nok huk swbai phaima jora khe abono wngkha na hinwi kha khlaijakma kok se. Hingkhe tabuk je sat atta poribar nok kwrwikha bongni, borok nokni ongkhorwi kono ekta jagao asroi ma nahakha. Abo hai patimung wngmani police rok horono thangkha, kintu a je khamwi thangma to khamwi thangkha, kintu sabo o nok soksa paikha, srai srai kebo salai manliya. A patimungno twino tini jorani kok panda puila sathai khlaio je omo hai kaisa kotor patimung, obo kaisa hakotor beremni kaisa patimung hingwi thangkha. Hingkha khe abo hai rokno jesa phano wngthung, Tripura hao to joto dhormoni no bas agi Maharaja Bir Bikramni jorani simino je kono dhormoni borok tongwi mano hwnwi sajak, tabuk songbidhano bo sajak, kintu obo hai khe tangwi satok laina nang. O jagao thangsoikha paithak jora tini Jomiyot Ulama hwnwi kaisa wngkha tongo motha Tripura haste committee, o committee ni president tini joto bini adongrokno twine kok chamani ulo saklaikha je chaya khlainai, nok swbai sukrub khlainai, borokno kwrak majra ma rwnai, wngya khe oboni hotoba onyo jagao bo rwcharwi mankho. Ahai hwnwi hojak khlai rwmani kok, phari jorani kok pandao puila nai paigradi, a patimungni mangpili no tei phunugwi norokno kisa phunukha phunukmano, kintu o patimungni je reaction, Jomiyat Ulama Hind, Jomiyat Ulama Hind hwnwi je motha tongmani Tripura bedek, borokni press meet. বন্ধুগণ, অতি দুঃখের সহিত আজকে এই সাংবাদিক সম্মেলন করতেছি, কেননা গতকাল রানীর বাজার অন্তর্গত দুর্গানগরে সংঘটিত উভয় ঘটনার জন্য ত্রিপুরা জমিয়তে হিন্দের পক্ষ থেকে নিন্দা। ত্রিপুরা রাজ্যের শান্তিপ্রিয় জনসাধারণ গতকাল 25/8/2024 ইং রানীর বাজারের অন্তর্গত দুর্গানগর গ্রামে দুষ্কৃতিকারী কর্তৃক কালী মন্দিরের মূর্তির মাথা ভাঙ্গাকে কেন্দ্র করে আটটি সংখ্যালঘু মুসলিম বাড়িতে অগ্নিসংযোগ, ভাঙচুর, 13টি গাড়িতে অগ্নিসংযোগ, বাড়ির বাউন্ডারি ভাঙচুর, বাড়িঘরের দোকানপাট লুট, দোকানঘর লুট, ভাঙচুর, অগ্নিসংযোগ ইত্যাদি উপঘটনার জন্য ত্রিপুরা রাজ্য মহেন্দ্রের পক্ষ থেকে নিন্দা জানানো হচ্ছে। যেখানে সারা ত্রিপুরার মানুষ এবং সরকার বন্যা পরিস্থিতি নিয়ে ব্যতিব্যস্ত, সেখানে এই ধরনের ঘটনা মানবতা বিরোধী। রাজ্যের ও এলাকার ধর্ম, বর্ণ, দলমত নির্বিশেষে সকলের নিকট শান্তি সম্প্রীতি বজায় রাখার জন্য অনুরোধ করা হচ্ছে। সাথে সরকার ও প্রশাসন নিকট দাবি করা হচ্ছে, উভয় ঘটনার দুষ্কৃতিকারীদেরকে চিহ্নিত করে দৃষ্টান্তমূলক শাস্তি দেওয়ার ব্যবস্থা যেন করা হয় এবং ক্ষতিগ্রস্তদের তদন্তক্রমে উপযুক্ত ক্ষতিপূরণ দেওয়ার জন্য রাজ্য সরকারের নিকট অনুরোধ করা হচ্ছে। আমরা মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীর কাছে দেওয়ার কথা ছিল, ডিজিপির কাছে, কিন্তু আজকে অফিস বন্ধ, আমরা দিতে পারি নাই, সে চলে আসছি। দুঃখের ব্যাপার, রানীবাজার থানা আমাদেরকে অনুমতি দেয় নাই রানীবাজার যাইতে। দুঃখের ব্যাপার, ভারতবর্ষের মধ্যে এই নজির নেই যে জমিয়তের প্রতিনিধিকে কোনো স্পটে যাইতে নিষেধ করা, এই প্রথম। আমি 42 বছর কাজ করতেছি। আমি 42 বছর থেকে ত্রিপুরায় জমিয়তের কাজ করতেছি, আমি সভাপতি। এই প্রথম আমাকে আজকে দুর্গা গাড়ি ধ্বংস করা, অগ্নিসংযোগ করা, লুটপাট করা, এগুলো আমরা মানতে পারি নাই। এই জন্য রাজ্য সরকার নিকট অনুরোধ, কঠোর শাস্তি দেওয়া দরকার, চিহ্নিত করে, তদন্ত করে। না হলে ত্রিপুরার মধ্যে এই যা হইতেছে, এরা আরও বেশি সুযোগ পাইব, যাতে এগুলারে বন্ধ করা হয়, সেই চেষ্টা জন্য আমরা আজকে সাংবাদিক সম্মেলন। আগামী দিনে আমরা মুখ্য Obo hwnkhe norok teisa uphilwi sai khwnarwno Agartala ni Gedumia Masjid o press meet khlaijak kha, o Rani Bazar ni patimungno twiwi, tai Gedumia Masjid o press meet khlaikha Ulamae Hind ni kasku Mufti Toibur Rahman, hwnkhe bo sai khwnarwkha je nok sokchanai, nok swbainai, musuk bwtharnai, borokno to romwi kwrak majra rwna nangnai nangnai, tai je nok swbaijaknai rokno khoti puron hai khe ba dera chuba rwnani nangnai hwnwi borok press meet khlaikha. Hapang tai hapangni thani o jemon borokno dera chuba rwnani koikha, tai je chaya khainai romnani koikha, lukurokni bisingo khe khakchangmani kupulung bai ma tonglainai, hamjaklai hwnwi borok kok kwcharkha. Hwnkhe omno karibo je jotono kwthalai tongnani bagwi bahaino borok kok kwcharkha. Hwnkhe je derajak nukhungrokno chubachu rwnani sankha. Hwnkhe o patimungno no tini thangwi nainani thangkha West Tripura ni DM Doctor Bishal Kumar, kwbangma police twi nai, tai naimani ulo bo sai khwnarwkha, o nok abo hai patimungrok ulo tai patithung borokni bisingo hamjaklai tonglaidi. Phiya ba je chaya khainai rokno romjaknai, je romjaknai, kwrak majra rwjaknai, tai je o nok khamjak ba manwi derajak borokno chubachu rwnai sorkar, borokni je jeswk manwi khoti wngkha, aboni rang rwnai hwnwi sawi khwnarwkha Doctor Bishal Kumar koktwma thumnairokni bwskango. कल रात में जो घटना हुई है, बहुत ही दुर्भाग्यपूर्ण घटना है और पुलिस के साथ, प्रशासन के साथ हम लोग सभी लोग मिलके काम कर रहे हैं, ताकि समाज में अभी एक तरह का परिवेश थोड़ा ख़राब हुआ है, उसको जल्दी से जल्दी ठीक किया जाए। और हम सभी लेवल्स पे हर समाज के हर संगठन से, चाहे वो सोशल लेवल हो, पॉलिटिकल लेवल पे बात कर रहे हैं, ताकि जो भी स्थिति आज कल रात से पहले थी, उस वैसी स्थिति, शांतिपूर्ण स्थिति आए और सभी तरह के, सभी समाज के जितने भी घटक हैं, वो आपस में शांतिपूर्ण तरीके से रहें। और हम ये भी पता करने की कोशिश कर रहे हैं कि ये जो शरारत जिसको बोलेंगे, एक फाउल प्ले ही है, क्योंकि इसके पीछे कौन है, इसका भी पता नहीं चला है, लेकिन उसकी भी हम जानकारी पता करने की कोशिश कर रहे हैं। परंतु आपके माध्यम से हमारा यही रिक्वेस्ट है कि जो भी क्षति हुई है, वो तो भरी नहीं जा सकती, लेकिन हम पूरी कोशिश करेंगे कि अगर समाज में किसी को भी नुकसान हुआ है कल की घटना को लेकर, तो उसकी पूरी भरपाई सरकार की तरफ से की जाएगी और जो भी दोषी इसमें हैं, उन सभी को सज़ा दी जाएगी। मैं आम जनता से और सभी लोगों से यही रिक्वेस्ट करूंगा कि प्रशासन को अपना काम करने दें और किसी भी तरह के अफवाह के उसमें ना पड़ें। हम सब उनके साथ हैं, हर किसी के साथ हैं और हम उम्मीद करते हैं कि और कोई दुर्घटना नहीं होगी। परंतु आप सभी से मेरा एक ही निवेदन है कि किसी भी शंका से और अफवाह में कोई भी कदम ना उठाए, यही मेरा निवेदन है। सर, किसी तरीके का पीस मीटिंग अभी होगा या फिर आने समय में, आने अभी हम लोग दोनों कम्युनिटी से इंटरेक्ट कर रहे हैं। जल्दी ही हम पीस मीटिंग भी कराएंगे। हम पहले व्यवस्था और अपने इंटेलिजेंस है, उस पे ऊपर काम कर रहे हैं कि किस तरह का सिचुएशन है फील्ड में, और उसी हिसाब से पीस मीटिंग भी कराएंगे। लेकिन हम खासकर जो अफेक्टेड लोग हैं, उनके साथ हम पूरे संतावना हमारी साथ है और हम उनके साथ ही इंटरेक्ट कर रहे हैं मेनली, और सिचुएशन देख के पीस मीटिंग भी बुलाई जाएगी। और सर, जो क्षति हुई, आपने बताया कि किस तरीके का मुआवजा या फिर अभी इसका कोई असेसमेंट हुआ है या होगा एनालिसिस? अभी इसका असेसमेंट हो रहा है, क्योंकि बहुत सारे लोग अपने घर को छोड़ के, लगभग सात से आठ फैमिलीज अपने घरों को छोड़ के गई हुई हैं। अमूमन जो अभी देखने में आया है कि जो भी नुकसान हुआ है, उसकी भरपाई हम लोग कर सकते हैं। बहुत हाई स्केल का नुकसान नहीं हुआ है, परंतु इसके साथ साथ हमें उन लोगों के खिलाफ भी एक्शन लेना है जिन्होंने इस घटना को अंजाम दिया है। तो हर व्यवस्था हम लोग देख रहे हैं, लेकिन अभी हमारा जो प्राइम मोटिव है कि समाज में संतुलन रहे, समाज में शांति बरकरार रहे और जो लोग भी अफेक्टेड हैं, उनको जल्दी से जल्दी हमारी तरफ से सपोर्ट और सहायता मिले। तो सोशल मीडिया में अगर कोई Khabar gate bukhuk song obo hwnkha khe je Rani Bazar ni patimung, a patimung no rwksawi tini Congress ni bwkhaktwi press meet khai Sudip Rai Barman belai khe jolijak kha, tamni Hindu thuruknani nang Tripura hao simiya Bharat ha kotoro se o kaisa rastro joto borok no joto dhormo khlainani odhikar rwjak hinkhe tangwi omo hai sejalai tong hwnwi borok sastok dol haste haphang twi tongnai bodolno no chajakya tai je samung sida tangnairokno sejamani kok saka, tai je Congress hwnkha khe joto dhormo joto wngkono jatini borokno twino tongnai bodol, abogwi wngko tamo sanai omo hai patimungrokno jai kheno sejakha Sudip Rai Barman jolijak twtwi kok samani phari police rokno bo kul kha, police ni bwskango bahai khe o ghotna wngwi man hwnwi. वो मौका आप हम लोग को मत दिया करो। हमें आपसे कुछ वैरता नहीं है। हम आपसे सिर्फ ये मांग रहे हैं, जहां पे जनता मुसीबत में हो, हमें आपसे कोई फेवर नहीं चाहिए। भरोसा दिलाओ उनको, हाँ, पुलिस का कार्रवाई, सख्त कार्रवाई करेगा, बस उतना ही। आपके आंखों के सामने ये सब घटना घट रही है और आप बेशरम की तरह आप चुपचाप, चुपचाप वहां पे बैठे हुए हो पुलिस हेडक्वार्टर में। इतना गिर जाओगे त्रिपुरा पुलिस, हमने कभी नहीं सोचा। যায় দিন ভালো যায়। The end will come very soon. Don't worry. আমি মাইনরিটি বন্ধুদের, ভয় পাবেন না। We are there with you. We stand firmly with you. This is India. This is not Pakistan, this is not China or Bangladesh. India runs by the constitution. And the constitution provides equal right to each one of us. The government is being guided by the Constitution of India. We all are being guided by the Constitution of India. So don't be afraid. ভয় পাবেন না। सर उठा के जियो। एक दिन ना एक दिन तो मरना है सभी को। सर उठा के जियो, डरो मत। डरने का कोई मतलब नहीं है। हम आपके साथ हैं, साथ थे और आने वाले दिन में भी साथ रहेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद। अगर আপনাদের কোনো প্রশ্ন থাকে। Thuruk bosongni lukurokno ta kiridi, nongni logio ang tongo, chwng tongo hwnwi khaklap buino saka Sudip Rai Barman. Yang tei babaisa phaising ahaino se Tripura hasteo 4-5 din watwi wawi je deramani tabuk phano supungwi manya kho, o deramani kwbangma borokni mai kochok kha, pun kochok kha, musuk thwikha, borok thwikha, borok tabuk tini bai total 27 jona hai thwimani koktwma manwi tongkha. Tai obo hai jwngjalno kati rwnani bagwi nai je nok baijakrokno nok rwnani je borok thwikha bo nukhungo rang rwnani, amno karwi bo kwbangma borokni mwkhwtwng thaikhwtwng dera kha, borokno dera chuba rwnani, amo khe kwbangma rang nangwi tongo. O jorao kendroni bwkhaktwi 40 koti rang sokpaikha, aroni bisingo bubagra tini to 10 lakh bini pocket ni hoite o je dera jagao yoknani wngthung hinwi CM fund o rwmani kok, amno karwi bo haino tini 10 koti taka rang rohorkha Manik Saha ni thani o Yogi Adityanath, bo hwnkhe Uttar Pradesh ni Mukhyamantri, 10 koti taka rang rwkha, joto district o no abo je hamya ba hamthung katilai nangthung hinwi nai. Amno karwi tai kaisa kotor koktwma wngkha Biplab Kumar Deb, wngkha Poschim Tripura ni MP, bo wngkha o je relief fund o bo tini kaisa saklaimungo saka 1 koti taka rang rwnai hinwi Biplab Kumar Deb i dera chuba, mane hamya, o je kati phainani bagwi nai 1 koti taka rang rwkha. Bo saka charta district o 25 lakh khlainai, wngkoni obo khe DM rokni yago rohornai, hwnkhe hasteo jotoi 30,000 ton ni packet bo bini sak baithangno bagnai hinwi sawi khna rwkha. Mairung bagano, hwnkhe kai aro bisingo 10,000 ton packet Omorpur twi, Omorpur tai amchai rogo bahaino bagnai hinwi sawi khna rwkha. Hwnkhe obo khe Mukhyamantri Doctor Manik Saha bo haino bini mas kaisani beton no o je bini wngkha relief fund o rang rwmani koktwma kasawi phaikha. Yang abo hai jorao joto department no ninang laijak, school education department bo school baijak, school o ma tongwi kha kwbangma borok wngkha tamo hinwi sanai relief camp o ma tong baikha, wngkha school to choliya, phiyaba baksa school bo baikha i nobar watwi o total 11 koti swk rang baikha hinwi koktwma abo to saino khna rwkha. Yang PWD department ni bwkhaktwi bo haino boro boro lama baikha, aborokno tini press meet khaimani bisingtwi phunugwi saka je omtwi jaga o omswk baikha, abo dera kha, abo hairok. Hwnkhe health department ni bwkhaktwi bo haino kwbangma borok o je wngkha o watwi o lumkha, wngya khe ba nok huk kwrwi je camp khai tongo, aro lumwi tongo, borok nainani bagwi, khiti khaina bagwi department sorkarni kwbangma belai kheno kobui nai kam khlaiwi ma tonglaikha, sakthar laiwi nai. Hwnkhe PWD bai health department tini press meet khai saka je borokni samung humung bomo hai choli tong, oborokno twi nai. Hwnkhe khwnai nai gari je bwswk camp tabuk bo tong, bwswk lakh borok nogo thangmaya kho, bwswk dera kha, taisa hisab tini rwphimani kok. उस सब पे वो हमें हेल्प करे और हमारा असेसमेंट हो सके, जिससे हम जो फाइनेंशियल मेमोरेंडम बाद में देते हैं government of India support के लिए, वो सबमिट कर सकें। As of now, मतलब आज तक जो है, आज के दिन में तीन team State Disaster Response Force यानी TSR की और जो पांच टीम है जो NDRF की, वो जो है अभी भी रिलीफ ऑपरेशन में लगी हुई है। अब इस समय कहीं पर रेस्क्यू ऑपरेशन नहीं चल रहा, सिर्फ रिलीफ ऑपरेशन चल रहा है। इसके अलावा 500 वॉलंटियर जो है हमारे सिविल डिफेंस और आपदा मित्र के, वो भी रिलीफ ऑपरेशन में लगे हुए हैं। कैंप्स की संख्या भी काफी रिड्यूस हुई है और जो कैंप में शेल्टर करने वाले लोग हैं, वो बहुत काफी रिड्यूस हो गए हैं। गोमती को छोड़ दें तो बाकी जगह नंबर बहुत कम हो गई है। और आज जो है, आज सुबह तक की जो खबर है, उसके हिसाब से अभी 471 यानी 471 relief camps operational है, जिसमें लगभग लगभग 70,000 लोग अभी भी शेल्टर किए होंगे। इसमें से करीब ऑलमोस्ट 50,000 जो है गोमती डिस्ट्रिक्ट में है, बाकी अलग अलग डिस्ट्रिक्ट्स में है। उनको हम लोग drinking water, food जो भी सप्लाई कर रहे हैं, वो कर रहे हैं। मैंने पहले भी बताया था कि ऑलमोस्ट लगभग कल तक 27,000 हमने food packet distribute किए। अगर आज का भी ऐड कर लें तो लगभग 30,000 फूड पैकेट अलग से डिस्ट्रीब्यूट किए गए हैं। इसके अलावा कहीं पर कुछ जगह बहुत ज़्यादा मतलब डैमेज था अमरपुर सब डिवीज़न में और कोरबुक सब डिवीज़न में, तो वहाँ लगभग 150 लोगों को कपड़े भी डिस्ट्रीब्यूट किए गए हैं आज, और कुछ और लोगों को भी डिस्ट्रीब्यूट किया जाएगा। As of now जो आज तक का है, उसके हिसाब से 26 लोगों की मृत्यु हुई है और दो लोग इंजर्ड हुए हैं और एक मिसिंग है। पहले मैंने रिपोर्ट किया था कि दो मिसिंग है, उनमें से एक आदमी वापस आ गया, तो अच्छी न्यूज़ है। कहाँ पर है? साउथ त्रिपुरा। साउथ त्रिपुरा में। जो प्रिलिमिनरी रिपोर्ट है, उससे आपने देखा ही होगा कि बहुत ज़्यादा डैमेज हुआ है और मेरे से पहले यहाँ पर PWD department ने, कल एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट, बहुत विभागों ने अपने ऑलरेडी जो जो डैमेज हुआ उसकी बात किया है। तो डैमेज बहुत ज़्यादा हुआ है। हम लोगों ने district disaster management authority से, जो डीएम चेयर करते हैं, तो उनको लिखा है कि आप एक कॉम्प्रिहेंसिव और डिटेल असेसमेंट करिए और उसके बेसिस पे भी हमको रिपोर्ट दीजिए, जिससे हम रिपोर्ट को कंपाइल करके एग्जैक्ट असेसमेंट पता चले और उसके बाद हम लोग आके जो रिस्टोरेशन वर्क है, उसका काम किया जा सके। रिलीफ ऑपरेशन, जैसे मैं बताया, सारे डिस्ट्रिक्ट में अभी भी चल रहे हैं। और मैं ये एक बात बोलूंगा कि स्टेट गवर्नमेंट ने डिजास्टर इतना कैटास्ट्रॉफिक था, उतने कम समय में आया, जिसको हम लोग इमेजिन नहीं कर सकते। उसके हिसाब से देखा जाए तो बाकी सब डिपार्टमेंट ने बहुत अच्छा कोऑर्डिनेशन के साथ और सेंट्रल एजेंसी के साथ हम लोगों ने काफी मेहनत की और अच्छा काम किया, जिससे हम जो लाइफ बचा सके और काफी कुछ लोगों को जहां जहां भी जरूरत थी वहां पहुंच सके और जल्दी ही काम, जो रेस्टोरेशन का काम है, वो भी शुरू किया है। आईएमडी के हिसाब से जो है, अभी आज के लिए थोड़ा सा ऑरेंज अलर्ट था, बट कल के बाद से almost yellow alert है, तो रेन की बहुत कम संभावना है, थोड़ा बहुत रेन्स होता रहेगा, तो मौसम ठीक ही रहेगा। तो इसलिए हमें आशा है कि अभी ये कोई प्रॉब्लम ज़्यादा नहीं आनी चाहिए। लेकिन अभी भी बहुत जगह एरिया, खासकर गोमती डिस्ट्रिक्ट में और साउथ त्रिपुरा में और इवन सोनामुरा में, बहुत सारे एरिया में बहुत जगह पानी भरा हुआ है और धीरे धीरे पानी बाहर हो रहा है और जैसे जैसे पानी रिवर में जाता जाएगा, वैसे वैसे जो डैमेज किए, वो जो हमको, जो क्या बोलें कि, के बारे में अच्छा पता चलने लगेगा। Thank you. Oi, khabri dada bukhuk chong obo wngkha khe to bo disaster management ni wngwi kok sawi khwnarkha, bwswk jona borok camp o ma tongkho, bwswk jona tabuk sajorti thwikha, total bo sakha 26 jona hwnwi nai. Hinkhe obo khe kokthum, kintu PWD department ni wngwi tei health department ni wngwi nai je press meet, amo kisa nai nai di, bongni bo haino lama kwrwng kwrwng jaga o je deramani abono video rok khlai phunukha. Hinkhe Kiron Gitte, bo to arni wngkha ba direct dagi phang ba, hinkhe bo abono twi nai sai khwnarmani kisa kok. वो भी रोड चालू किए हैं। तो हमें उम्मीद है कि जितना जल्दी हो सके, जितने हमारे इरोजन के काम हमारे बाकी है, वो हम पूरा करेंगे। उसके लिए जो टेंडर नोटिस होता है, जो हम लोग नॉर्मली 21 दिन का टेंडर नोटिस हम लोग देते हैं, तो ये अभी फ्लड की वजह से हमने इसको कम करके 1.5 करोड़ तक 7 दिन का हम लोग टेंडर नोटिस करेंगे, शॉर्ट टेंडर करके हम इसका काम करेंगे। और 1.5 करोड़ से जो ऊपर है, वो 14 दिन का टेंडर नोटिस करेंगे। तो हमने हमारे इंजीनियर्स को ये स्पेशल कंसेशन दिया है और इसके चलते हम कोशिश करेंगे कि अगले कुछ दिनों में ही हम लोग ये काम पूरा करें। दूसरा, जो पब्लिक वर्क्स का जो हमारा डैमेज हुआ, वो इरिगेशन। आप जानते हैं कि हमारे राज्य में जो 11 मेजर रिवर है, उसमें से 10 रिवर, सिर्फ जुरी छोड़ के सभी रिवर ने extreme danger mark cross किया था। सिर्फ जुरी रिवर ऐसी है जिसने extreme danger level cross नहीं किया। और इसमें से छह रिवर है जिसने इस बार, मतलब 2024 का रिकॉर्ड किया है। पहला जो रिकॉर्ड था 1983, 1993 और 2017 में भी पहले रिकॉर्ड थे। तो इसमें से गोमती, फेनी, हावड़ा, खोवई, विजय और मोहरी, तो इसमें अभी 2024 का नया रिकॉर्ड हुआ कि वाटर लेवल, जो फ्लड लेवल है, उसका हुआ। एम्बैंकमेंट में डैमेज हुआ है 97 किलोमीटर, इसमें मेनली जो Khabar dada bukhuk chong obo lama hamya wngmani tai health ni department rokni, PWD department rokni kok rokno sai khwnarkha Kiron Kumar Gitte. Tabuk koktwma hwnkhe o je twi lommani jwngjal chini Tipra bari o jottoni kotor kuk deramung derakha Omorpur amchai bwkhago. Omorpur ni tini Komolai o thangwi CEM Purno Chandra Jamatia, MLA Pathanlal Jamatia tai tongkha MDC Sodagar Koloi tai EM Komol Koloi songrok thangwi nai lukurok bai malaikha, tai borokni bwswk derakha naikha, abono twi nai bubagrani twiphang bai kendro tai haste haphang bai salainai borokno nangmani dera jeswk derakha abo o deramano supungnani bagwi nai chaitoknani kok sai khwnarkha EM Komol Koloi, nainaidi chini kokthum. o kwbangkukno deramung wngkha lukurokni watwi mar mar phaimani bai, phiyaba aroni bisingo phano jotoni slai dera kotor deramung wngkha Omolpur bwkhaksani bisingo khopjaknai Komlaio. Aroni bachi nukhung hai lukurokni kheto kwrwi kha, mai borjakrok dera baikha, kwrwi kha nok, mwkhwtwng thaikwtwng tei mal matarok. Ma tongwi tongbaikha rwngnokrogo camp khaui tabuk borokni nukhung songchaphinani nangmani bebakno nailaikha. Tini TTAADC ni CEM Purna Chandra Jamatia tongkha, MLA Pathanlal Jamatia, EM Komol Koloi, MDC Sodagar Koloi songrok. Amchai berai naimani ulo Bubagrani twiphang bai kendro, haste haphang tei ADC haphang kwthalaiwi kok salaimani bisingtwi derajakrokno chubachu rwnani kok chapjakmano sai khwnarikha Kok Tripurano EM Komol Koloi bai CEM Purna Chandra Jamatia. Tei state government chini honorable MLA Pathanlal Jamatia tongo oro Ompi Nogor ni, tei chini MDC tongo Sodagar Koloi, chini CM sir tongo, ang tongo, Teliamura ni MDC, EM. Chwng tini Omorpur sub division bisingo kwlainai, oro Komlaio phainai phimani. Killa rogo jemon ghotona ghotekha, Santir Bazar o jemon ghotona ghotekha, jotoni se affected area, one of the affected area wngkha Komlai. Kheto to hamliya, norok nukkhna, nok hamliya. Chini loge chini employee association rok bo tongbaio, TF rok tongbaio. Chwng berai nai phimani kisa chubamung de phano. Gari supungwi chubamung tubui phan se chubamung chubabai manliya, obo hai obosta tongnani nok kwrwi. Mai to hamliyano. Tabuk phan se twi dil dil mai. Oro se sak sokya hwnkhe bo bahai wng khna naidi. Taklaini watwi. Taklaini watwi obo Sylhet, nini Chattogram tei Tripura romwi je mek bristi. Mar obono hwno watwi phatio hwno, obono watwi phatima bai aswk khe mar wngkha. Eke chwng proshasonni thani abono chini bubagrani netritwe proshasonbo kok salai tongo, central level, state level o bahai khe immediate borokno relief khai borokni mane ashroy, shelter, temporary shelter borokno rimani bagwi o jagao prai 50-60 poribar oro bo Komlaio bahai tabuk buini nogo tongnai tongo, Anganwadi Central School o, JB School o tongnai tongo. Mane kha khamle kha khamwi bo kulbai liliya. Chwng state government, central government ni thani obono dakti chini immediate borokno relief khainani bai nok tangwi aswk nok kwma bai thang bai kha. Tongnani nok kwrwi kha, manwi khwnwi manliya, document kwma bai kha. Twk lab to saini lab kwrwi kha. Sara Tripura no, bishesh khe Omorpur, Gumoti district bai South district most affected area rogo kaham khe naikolwi borokno dakti dakti relief rinani bagwi chwng state government ebong central government thani chwng appeal khaio. Nangkhe chini ADC ni bwkhaktwi bahai norok chwngno phan rohorthun, chwng kami kami nok nok guriwi chwng assessment khaiwi jara baijak soknai, jara khoti wngsoknai borokno bo chwng sohayota khainani chesta khainai. Jotono hambai. Yang obo hai to hamya tomung hai kaba tabuk je jora hamya jorao Tiprasa rokni logio kwrwng kwrwng jagano baksa mai machaya rok akorok wnglai tonglaikha, nirok bo tini rogo twrwk twrwk koktwma sokpaikha. Tumungno norok chubachu nangkha hwnkhe bui chubanale tiyar no tongo, phiyaba norok ano kisa nong address sakhe chakhamu Omorpur ni khoroksa thaichuk tano call khai hoka. Bo belai kheno mane bongaro mai machaya rok akorok wnglai tonglaikha hwno. Norok kisa call khlai horwi mannai, jodi norok kisa call rok ani program nai tongo hwnkha hwnkhe call khai hona bagwi ang norok kaisa awaimung rwano, Redeem India hwnwi borok tabuk lukurokno chubanani bagwi kok kisa saklai tongo. Je borok rok ni nok wngko kami amchai rogo biyal bikhata nangwi tongkha, jwngjalo kwlai tongkha, nok bai bo sorkar kunu thangya ko chubachu maya tongkha, norok kisa call khai horbai jadi Redeem India iko tabuk oro screen o bo tongo number tei bini samani kok bo kya khwnai naibigra di. Khulumo, Tipra hasteni joto lukurokno. Chwng chini hasteni tabukni tonghalno jotono sai mano. Yakbar khe chwng last 2-3 days belai kheno kami amchai, auli, bebak chini hasteni chwng naisingni hwnkhe derao kwlaijak khe chwng nukha. Yakbar khe kami amchaio tongnai chini Tipra lukurok tei kubun bosong phano chwng kisisa Redeem India ni wngwi nai ba Tripura ni Agartala ni branch wngwi nai chwng kisisa je mansak dera kwlaijak lukurokno chubana bagwi chwng kisa kha songlaikha. Haini bagwi hasteni joto lukurokno koijao chwng bai khe kwrwngnani bagwi chwng chini je manmani twi kisa misa chubanani bagwi chwng bai kwrwngna bagwi kisa kokborok number sai rwnai, bo hwnkha khe 8974946094. Hambai. Abo bai baksano yang Kolkata ni je patijakmani RG Kar Hospital o bukhuk romphrewi bwtharjakmani, a patimungno bo sejalaimani dalsa Tripura hasteni jwngjalni bisingo abo bo kaisa kha dolaijak hasteo. Tini Teliamura o student rok belai khe chirik laikha o je romphrejakmani justice sanlaiwi. আরজি করের যে রেপ মামলাটি হয়েছিল, তার আমরা সুষ্ঠু বিচার চাই। কিন্তু আমরা দেখলাম, বিভিন্ন জায়গায় দেখলাম, ওইখানে সুষ্ঠু বিচার হচ্ছে না, তার জন্য আমাদের আজকে এই মিছিল চলছে। তো এই মিছিল কোন থেকে শুরু করছিলেন? আমরা তেলিয়ামুড়ার চিত্তরঞ্জন কলাকেন্দ্রের সামনে থেকে শুরু করেছি। এই যে সামনে এই জায়গা থেকে ক্রস করে আমরা অম্বিচন্দ্রতে গিয়ে শেষ করব। আপনার নাম? আমার নাম বিক্রম দেবনাথ। ডেজিগনেশন? আমি পেশায় শিক্ষক। Yang IPFT Tipraland sanai choba khlaimani thangnai 18 tarikho thangmani kiphilwi phailaikha tini choba o kusu khorang kotor khaino choba khailaimani bo haino mangpli rok sokoikha chini yaphao, pharikhe obono twi nai, nai nai di chini thumwi tubujak koktwma. Chini dabi no tubunai. Tubunai, tubunai. Tiprasano phiyoknai. Phiyoknai, phiyoknai. Kebo kasui manglak. Manglak, manglak. Kebo kasui manglak. Manglak, manglak. India government khna de. Khna de, khna de. Bharat Sarkar khna de. Khna de, khna de. Chini dabi risi de. Risi de, risi de. India government khna de. Khna de, khna de. Chini manthai risi de. Risi de, risi de. Chini dabi risi de. Risi de, risi de. Chini dabi khna de. Khna de, khna de. India government save us. Save us, save us. Takhuk nini o proshno to ao. Kebo kebo mone khaio chwng obo drama khaio. Obo kono drama ya. Bharatborshoni je gonotantrik je songbidhan rochona khaijak kha, Bharatborsho o somosto jonogonno no nirapod khe tongnani, bini jibon jatra sukhom, sutham wngnani aboni bagwi subebostha tongo. Hwnkhe chwng nukno tongo Bharatborsho o bibhinno rajyo kwtal kwtal khai aste aste achaiwi tongo. Hwnkhe amtwi hai khe-no protiti jati jonogosti jara khubui nnaijo dabi san tongnai, bongni no rwna bagwi borok bo nischoi chesta khai tongo, ebong chwng nukbo tongo, jemon Jharkhand wngkha, nini Telangana idaning wngkha, hwnkhe nini protiti jaga wng tongo. Hwnkhe age ek somoi Assam hoite o Meghalaya, Manipur, Tripura, Mizoram rok akorok jotono alaka wngbaikha. Puila hoito kendro sasito wngo, puila hoito TTC pa wngo, ba nini tai onyanyo bebostha tongo. Bharatborsho ni Article 2 ebong 3 o poriskar se tongo. Separate state khaino mano. Jekhono ekta particular community ni bongni survival ni bagwi, bongni existence ni bagwi. Abo songbidhan tongo. Emonki Bharatborsho ni songbidhan kha very flexible. It can be amended by any time. He, at any time abo amendment khai mano. Proyojone ekta jati gosti ni rokkharthe abono amendment porjonto khai mano. Chini abo to already tongo, songsthan tongo, Sixth Schedule o, Article 2, 3 o poriskar swijak. Chwng tamo maya kok ba? Chwng Bharat Sarkar no dabi khainai, Pradhan Mantri no dabi khainai, je maya sak, borok sohanubhutir sohit, gurutwer sohit, chini o dabi no mani nangthong, notoba chwng teibo birhottor andolon khainai. Chini bongso khe bongso porasporai chwng khai thanai. Chini bobisotni ostitto rokhani bagwi, chini jati gosti identity ni bagwi chwng obono chwng yakaya. Chwng thwikhe chini bwsa bwtwi obono poromporagoto bhabe chwng mani thanai. Bharat sarkar bwswk rak, chini andolon bwswk rak, chwng sujok nainai. সরকার save us! Our demand, legal demand! Khabar dade bukhuk chong jorani kok pandao paithago, tang salni horo, tini no thaing sanja jorao Khowai ni Subhas Park ni Kalibari ni ganao, Subol Das ni nok khamwi thapla chakha, hor bachawi, short circuit ni no current, short circuit ni rang nangkhana hwnwi, hor nangwi khamkha hwnwi saimankha, tai lakh lakh rang deramungo kwlaikha. Tai tabuk current bo short circuit nango, gas bo phatio, abo hai rok kwbangma risk tongo, chwng bebak hojak wngwi ma cholinai, wngya hwnkhe chini deramung chwng rikman kwlainai. Aboni bagwino jesa samungo bo tabuk hojak belai kheno nangsugwi thang tongkha, hai hwnwi kokma kwcharwi, jotono hojak tongnani sawi tini jorani kok panda orono kholop siwano jotono hambai puilani sim paithak jora nai tongmani bagwi.